Le fils de Fidel Castro s'est donné la mort, annoncent les médias cubains. Fidel Angel Castro Diaz Balart a été retrouvé mort à La Havane ce jeudi. Âgé de 68 ans, il souffrait de dépression. Le docteur en sciences, Fidel Angel Castro Diaz Balart, a été pris en charge par une équipe de médecins depuis plusieurs mois pour dépression grave. Il s'est suicidé ce matin du 1er février. Le fils aîné de Fidel Castro était aussi connu sous le nom de Fidelito en raison de sa ressemblance avec son père décédé il y a un peu plus d'un an. Il a travaillé comme conseiller scientifique pour le régime cubain et dirigé le programme nucléaire de l'État.